768.942.273 sayısının milyonlar basamağındaki rakamın basamak değeri nedir? Basamak isimlerini inceleyelim. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, 10.000'ler basamağı, 100.000'ler basamağı, milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı ve 100 milyonlar basamağı. Milyonlar basamağında gördüğümüz gibi 8 rakamı vardır. Bu yüzden 8 çarpı 1 milyondan 8 milyon cevabımız D seçeneğidir.